Ibyakozwe n'Intumwa, igice ca mbere, ku murongo w'8. Ibyakozwe n'Intumwa, igice ca mbere, ku murongo ugira 8, haravuga ngo: "Nuko muzohabwa ubushobozi Mpwemu Yera niyabaza ko, muzoba abo kunshingira intahe i Yerusalemu, i Yudaya, i Samariya, no gushika ku iherezo ry'isi." No munsi ndashaka kuvuga ku kintu tumaze iyi ndwi, abo twari kumwe mu masengesho y'indwi, tumaze igihe twashimikiye ko cyane mu masengesho yacu muri iyi ndwi. Guhera kwa mbere numvise Mpwemu Yera andongora cyane ku kintu cyo gusengera inkomezi, kugira ngo abantu b'Imana bahabwe inkomezi, gusaba Imana iduhe inkomezi, Imana idushoboze. Twarafashe umwanya wo gusengera kuri kino kintu no gusaba Imana inkomezi, kuko iki ni ikintu gikomeye mu buzima bwacu. Hariho igihe uzohora ubona ugasanga abantu barabayeho mu buzima bw'igikristo, ariko abantu bakabaho ubuzima bw'igikristo bananigwa kandi baneshwa, atana rimwe baparvena canke bashika ahantu bahagarara ngo barushirize gukura no gutera imbere, bashike no ku rugezo rwo guhaguruka bagakorera Imana, kuko arico cifuzo c'ijambo ry'Imana. Ariko ugasanga abantu babayeho ubuzima bwo kwama baryohererwa Imana, bakayishuhira, bakazimangana, bakaboneka mu rusengero, bakadisiparesa, bagasenga ukwezi kumwe, bakiyabusanta amezi 3, bagashuhira ivy'Imana. Ugasanga urugendo rwacu rw'agakiza rimwe na rimwe ukabona ari urugendo rwacitse urugendo nokwita une marche, ni marche ouais, une marche iri émotionnelle, y'ibigumbagumba. Ariko kimwe mu bintu uno munsi nshaka kuvuga ni uko ibigumbagumba canke ibishobisho ntibishobora vyonyene kudufasha kujana n'Imana. Nta muntu kubera yashushe canke kubera ubugombe bwiwe bwinshi bimushoboza kujana n'Imana nk'uko bikwiriye. Ariko kandi kugira ngo tujane n'Imana uko bikwiriye, Yesu amaze guha abigishwa biwe, akabaha mission, akabaha umuhamagaro, akababwira ati: "Mugende mu mahanga yose, mushinga intahe, muvuga ubutumwa bwiza, abantu bose mubahindura kuba abigishwa banje." Yesu abo yaremye, abo yakijije, yaduhaye mission, yaduhaye igikorwa. Kandi ico gikorwa Yesu yahaye ubuzima bwacu, akakiturungikamwo, akakigutumamwo, Yesu ubwiwe yari azi yuko ata muntu n'umwe ashobora kumubera umu témoin, ata muntu n'umwe ashobora gukora ubugombe bwiwe igihe cose atabifashijwe nayo, igihe cose atabifashijwe n'ubushobozi Imana itanga. Kuri uyu munsi ndashaka kuvuga ngo bihora bigora cane, bizokugora cane, kuko ibintu byose Imana yadusabye byo gutambukiramo vyiza, kuva mu caha, gukora ivyiza bivanye n'ico Imana ishize mu mutima wawe, n'ico ishize imbere yawe, ivyiza Imana idutuma gukora mu gukunda abandi, mu kugirira neza abandi, mu kuvuga Yesu mu bandi, mu gushingira intahe Yesu mu bandi, mu kubwira Yesu abatamuzi. Ubuzima bwacu tumaze gukizwa, kimwe mu bintu Imana yaduhamagariye, Imana yaduhamagariye kuba aba témoins. Imana yaduhamagariye kuba aba témoins. Imana yaduhamagariye kuba ivyabona. Igihe cyose wowe ukijijwe, hari ikintu uriko urakora ciza kijanye n'ivyo Imana ishaka. Ico cose uriko urakora ciza kikugira kuba umu témoin, kikugira kuba icabona, kigutuma abantu babibonye ivyo uriko urakora bashobora gukunda canke bagakurikira Imana yawe, canke bagahimbaza Imana yawe, kuko babonye ibikorwa vyiza turiko turakoreshwa, canke babonye ibikorwa vyiza turiko turatambukiramo. Ariko kandi Yesu mu gutuma abo yakijije, akabatuma kuvuga ubutumwa bagakwira mu mahanga, Yesu yarabonye yuko ata muntu n'umwe ashobora gukora igikorwa ciwe mu nkomezi ziwe. Nico catumye abwira abigisha ngo: "Nimugende murindire, kuko muzohabwa ubushobozi Mpwemu Yera niyabazako." Muri iyi ndwi turiko turasenga, lundi naravuze, canke kwa kabiri naravuze ngo iyo Mpwemu Yera tuje ko, birashobora kugira manifestation extérieure. Hariho ibigaragaza ko Mpwemu Yera yatuje ko, nk'iyo tuvuze mu ndimi nshasha, nk'iyo twumvise umuriro w'Imana uducamwo. Hari igihe Mpwemu Yera yaje mu buzima bwacu habaho des sensations ziri physique canke ziri émotionnelle: ukumva hari ukubohoka, ukumva hari ugukira ubwoba canke agahinda, ukumva hari ikintu gikoretse muri wewe, ukumva hari ikintu gihindutse muri wewe. Canke birashobora no kwimanifesta mu buryo bugaragara, ukabona umuntu yaguye hasi bivanye. Na présence y'Imana ku buzima bwiwe. Ni ukuvuga ngo ukubaho kwa Mpwemu Yera ku buzima bwacu burafise forme nyinshi zimanifesta, canke uburyo Imana yimanifesta mu buzima bwacu. Ariko kimwe mu bintu vya mbere Mpwemu Yera iyo aje mu buzima bwacu kigaragara, canke kimwe mu bintu vya mbere Mpwemu Yera akora mu buzima bwacu, si ivyo bigaragara vyo hanze, ariko ikintu gikomeye Mpwemu Yera akora iyo aje mu buzima bwacu, aduha ubushobozi. Ngo muzohabwa ubushobozi Mpwemu Yera niyabazako. Rero kenshi ikintu nabonye, turashobora kuba twubatse ingo zacu, turi abagabo, turi abagore, turashobora kuba turi abajene, turiko turaca mu gihe kigoye, turi muri génération igoye. Abajene mungana hari ibintu babayemo, hari amafuti babayemo, hari ubuzima babayeho. Ivyo byose muri abajene namwe birabakwega, namwe birabatanta, namwe murashaka kubibamwo kugira ngo muse nk'abandi. Ni umuntu wese ku myaka yiwe afise ibimugwanya n'ibimugerageza n'ibyo Satani agerageza gukoresha ngo adetwize ubuzima bwiwe. Ariko ni ikihe kintu kinshoboza jewe kuba umuntu mwiza nk'uko Imana ishaka? Ndagomba kukubwira uno munsi muri kino gitondo ngo ntibishoboka ko jewe canke wewe tuba beza muri standard canke mu rugezo Imana iriko iraduhamagariramwo kuba beza, kiretse Mpwemu Yera abidushoboje. Kenshi hari igihe mu rugendo rw'agakiza twifata nk'abantu b'inyakamwe, twifata nk'abantu bari bonyene, tukabaho tugerageza kugwana ngo duhimbare Imana, tukabaho tugerageza kugwana ngo dukore ivyo Imana ishaka. Ariko wagira gutya bimwe bikakunanira, bimwe ukabishobora. Twese igihe twakizwa turafise ibintu byatworoheye kuvamwo no guheba twatambukiramwo kera, kuko hariho ibintu vyoroha guheba juste kubera wadesize kubiheba. Twese ngaho Imana yaraduhaye ubushobozi buri mu bugombe bwacu, muri volonté yacu harimo ubushobozi, mu bushake bwacu Imana yaratekeyemo ubushobozi, kuko yaravuze ngo: "Ehe, nshize imbere yanyu ubuzima n'urupfu, muhitemo." Mu guhitamo kwacu, mu mahitamo yacu, hariho ibintu duhitamo tukabihitamo kandi tukabitambukiramo. Hariho ibintu byakoroheye kuvamo, hariho ama décisions ufata ugaheba ibintu bimwe ugatangura ibindi bishasha, hariho ama décisions ufata ugatambukira mu buzima bushasha, ibindi bintu ukabisezerera bikagushobokera. Ariko kenshi ikintu kitugora mu gakiza ni uko iyo tubona yuko hariho ibyatworoheye kuvamwo, turababazwa cyane n'ibyatunaniye kuvamwo, kuko tuza kwisanga tugerageza gukoresha ingufu twakoresheje ubwa mbere ariko bikatunanira. Ugasanga hari ikintu kimwe kimwe mu buzima cyakugoye guheba canke kuvamwo. Imana yakwigishije ko ari icaha, utahura ko atari ciza, utahura ko ugomba kuvavanura naco, ariko mu nkomezi zawe ukagerageza kukivamo bikanka kukivamwo. Bigatuma rero utangura kwiyagiriza uti: "Mbega kubera iki ibindi byose nabishoboye, iki kiriko kirananira?" Ico cakunanira, Satani akaza kucubakirako akagutera kwiyagiriza. Igihe cose uje imbere y'Imana nk'uku mu masengesho, ukumva wuzuye ukwiyagiriza, kuko wumva umenga Imana naraye ndayihemukiye, naraye nsubiye muri ca kintu, naraye nkoze ca kintu, naraye nsubiye gukora kwa kuntu, naraye nsubiye gutukana, naraye nsubiye kwishura amajambo mabi umugabo wanje, naraye nsubiye kubwira amajambo mabi umugore wanje amumanura mukenge, amusuzuguza, kandi nari navyihanye. Waza imbere y'Imana, Satani akaza akakongorera akavuga ati: "Uje kubwira iki Imana ko waraye uhemutse?" Ugasanga hariho abakristu benshi bagendana sentiment y'ubuhemu, hariho abakristu benshi bagendana iciyumviro c'ubuhemu, c'uguhemuka. Iyo ufise mu mutima wawe iciyumviro c'ukuri umuhemu canke wahemukiye Imana, iyo hageze kuza imbere y'Imana canke ukaza gusenga, birakunanira gusenga, kuko Satani akoresha icakunaniye kugira ngo agutere kumva ko utemewe n'Imana, kuko Satani akumvisha yuko Imana idashobora kukwakira wasubiye gukora canke kugwa mu kintu wamaze kwihana. Ugasanga rero umuntu abayeho yigwana ko yigeragereza, avyuka, ahaguruka, agwa, avyuka, akoresha ingufu ziwe, akoresha ubwenge bwiwe. Ugasanga abakristu bagenda nk'uko umenga ni abantu b'inyakamwe, nk'uko umenga badafise Imana. Nigeze kuba mfise umugenzi twakirijwe périodes zimwe, yari umuntu mu buzima bwiwe yari yabaye umuguruguru cane, yabaye vraiment umuguruguru mu buzima bwiwe. Hama akijijwe vraiment. Arakizwa vraiment, arakurikira Yesu, agira igishika cinshi ca Yesu, agakunda Imana, agakorera Imana, uko uravyumva. Ariko rero muri urwo rukundo yakunda Imana, no muri uko kuvuduka, no muri ivyo bintu vyamubonekamwo, no muri iryo shaka ry'ivy'Imana, haragaragara mu buzima bwiwe impinduka vraiment iboneka ko ari umuntu yahindutse, ari umuntu vraiment abantu bose urabizi ko abantu baca bavuga ngo naka yarakijijwe, naka yarakijijwe, naka yarakijijwe. Ariko rero haba ikintu camunaniye guheba citwa itabi. Itabi riramunanira guheba. Yari umuntu mu mwanya muto vraiment agapake yagakonsoma mu gice c'umunsi, anywa itabi ryinshi cane. Kandi natwe muri milieu yacu bikadushoka, kuko twe twari dukijijwe, tukumva umenga aratumara amazi, kuko waza ubona yagiye ahantu akarivumbura cyangwa akaja muri toilette akagaruka mota itabi. Muravyumva yuko rero muri club y'igikizwa turamumasaka bene uwo muntu. Hari ukuntu abantu bakuraba, hari abakumwanga prophétie, hari abagutera ikijambo. Ehe, monde y'abakristo ni danger, uko uravyumva. Ariko mu mutima wiwe akagira vraiment agahinda k'iryo tabi ataparvena guheba. Akama ariko aravuga ngo: "Je ibindi bintu byose narabihevye, ibindi bintu byose byaranyoroheye guheba, ariko itabi rirananiye guheba." Aragwana n'ikintu c'itabi, uravyumva. Natwe tumutunguko ariko tutamuryoherewe. Ariko igihe kimwe mu masengesho yiwe vraiment, amaze igihe ariko arasengera ico kintu, yari yahagurukiye ikintu c'itabi, yagisonzeshereje, yagize gute, yatabaje Imana. Twari tumaze igihe twaronse umushitsi yatwigisha kuri Mpwemu Yera. Amaze igihe ariko arasaba Mpwemu Yera: "Mbohora, mbohora ubushobozi bw'intabi, itabi, inkomezi ry'uguheba itabi." Niki umunsi umwe aja muri toilette nk'uko yari asanzwe. Ico gihe twebwe twari twaraye iwabo, twari tukiri abajene, twarigira mu bikorane hirya no hino, twapfa aho turaye. Hari igihe abantu b'abajene twabita kera abadezosi barabarani, uravyumva, n'abantu bagenda ntumenya aho baza kuryama, bakaza kuryama aho buza kwira bageze. Hama umunsi umwe yinjiye muri toilette turi aho, yari yaratevyeyo vraiment, ariko avayo, uravyumva, yari umuntu mu bisanzwe yari abantu bateba muri toilette, niko yari muri babandi batebayo. Agiye muri toilette atwara igitabo, ariko tukamwumva ariko arasengera mu cumba, ariko tukibaza ko ari vya bindi vyiwe birateba, uravyumva, arasoma igitabo canke ariko arasenga. Ivyo arivyo byose nanje yaba nteba sinobora bene ico gikorwa nkorerayo, uravyumva. Arasenga, ariko asohoka adushingira intahe. Yari agiye kunywa itabi, yumva ubushobozi bwa Mpwemu Yera buramufashe, afyonda ipake yiwe yose y'itabi, arayifyonda, arayifyonda. Yumva hari inkomezi zamujemo, arafyonda itabi ryiwe, atangura rero gusenga, kuko yarumva ko ikintu kibaye ari ikintu adafitiye contrôle. Yarumva ko ari ikintu, si kuvuga ngo ni ikintu we yadesize ngo ndarihevye, ariko yumvise ahawe inkomezi, ararifyonda, ararifyonda. Guhera uwo munsi uwo muntu yarahevye itabi définitivement, ntitwasubira kumubona anywa itabi mu buzima bwiwe, uravyumva, ntiyasubira kubaho yiyagirije. Ariko kandi aje kuvuga ngo Imana ishimwe cyane, kuko hari ubushobozi bwa Mpwemu Yera budushoboza n'igihe tuba twananiwe. Yaravuze ngo niyabaza ko muzohabwa ububasha, muzohabwa ubushobozi. Ndaje kubwira munsi muri kino gitondo ngo ntituri twenyene, ariko hari ubushobozi bwa Mpwemu Yera buza mu buzima bwacu bukadushoboza na bya bikorwa byiza bitunanira, na bya bikorwa byiza bidutera ubwoba, na bya bindi vyama biturega, na bya bindi vyama bitunesha. Ariko ngo uwo Mpwemu Yera niyabaza ko muzohabwa ububasha. Igikenewe mu buzima bwacu ni ukuba conscient et consciente, no kumenya neza ngo hariho umufasha dufise yitwa Mpwemu Yera, kandi uyo yintervena mu buzima bwacu muri dimension, yintervena mu buryo bwa puissance. Mpwemu Yera ntaza kutudigadiga no kudutwenza. Yesu ntiyavuze ngo niyabaza ko muzokumva affection. Ah, mu bintu bimugize, Yesu yavuze inshuro nyinshi, yavuze ngo niyabaza ko muzohabwa ububasha. En d'autres termes, muri uru rugendo rwacu rw'agakiza twarahawe icankenegwa kidufasha mu gihe twebwe tudashoboye. Nico gituma uno munsi muri kino gitondo ngomba kubwira ngo ntugomba kwibona nk'umuntu ari wenyene muri responsabilité. Hari abantu mufise ibyo muri ko murasabwa, hari abantu mufise ibyo muri ko muratumwa, hari abantu uyu munsi, uravyumva, ufise inzoya uri kurarera. Ushobora kuba wavyaye n'abana b'intahekana bakurikirana cane, ariko ukumva mu buzima bwawe ntiwibaza ko uzoba à la hauteur, ntiwibaza ko uzobishobora. Uyu munsi ndaje kubabwira ngo nta kintu na kimwe cyo mu buzima bwanje ntahora nitega ko Mpwemu Yera azokinshoboza. Ico ari cyo cose, niyo mba numva umenga tâche iragoye, niyo mba numva umenga responsabilité iragoye, niyo mba numva umenga ico ndiko ndasabwa kiragoye, niyo mba numva umenga indoto Imana iriko iranshiramo ziraremereye, iminsi yose ikintu kiza mu vyiyumviro vyanje, nama nibuka ngo hariho Mpwemu Yera azonshoboza. Sivyo ga abantu b'Imana? Sivyo? Haleluya! Luka igice ca mbere ku murongo wa 34. Fiston adusomere Luka igice ca mbere ku murongo wa 34, ingene umumarayika yabwiye Mariya, umurongo wa 34 n'umurongo wa 35. Mariya abaza umumarayika ati: "Ibyo bizobaho bite ko ntaramenya icyitwa umugabo?" Umumarayika aramwishyura ati: "Mpwemu Yera azokuza ko, ubushobozi bw'Isumba Byose buzogutera igitutu, nico gituma uwera azovuka azokwitwa Umwana w'Imana." Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Bizogenda gute? Igihe Mariya yamara kumva ubugombe bw'Imana ku buzima bwiwe, yumvise iby'Imana ishaka bitari muri capacités ziwe, arabaza ngo: "Bizogenda gute? Ni gute umuntu yovyara adafise umugabo? Ni gute umuntu yovyara adahuye n'umugabo? Ni gute mpawe ijambo ko nzovyara ntazi icitwa umugabo?" Koma ndakunda iyi nyifato canke iyi attitude ya Mariya, kuko yarabajije iki kibazo Imana ngo: "Comment? Gute? Bizogenda gute? Bizoshoboka gute?" Kenshi Imana irakominika mu mitima yacu. Nko muri iyi minsi turi mu masengesho, ndashaka ko mukibera amaso iki kintu. Hari abantu Imana mu masengesho iriko irabarongorera mu bintu bindi bitandukanye n'ibyo mwari murimo. Hari abantu Imana iriko irakominika muri iyi minsi y'amasengesho ibintu bishobora kuba bitandukanye n'ibyo baba bibaza, ariko ukumva ikintu Imana iriko irakubarira, iciyumvira Imana iriko irakominika umutima wawe, ukumva kirakurengeye, ukumva ntubona mu buryo bufatika, mu buryo bwumvikana, ntubona ingene ico kintu uzogishira mu ngiro, ntubona ingene uzogishitsa. Ariko ndaje kuri uyu munsi, muri kino gitondo, kubibutsa yuko tutari twenyene. Bwira mwicaye uti: "Nturi wenyene." Hari igihe Imana ikubwira ibintu ugaca uraba ku mafaranga ufise. Hari igihe Imana igukominika ibintu ugaca uraba ku mashuri ufise. Hari igihe Imana igukominika ibintu ugaca uraba ku bukerebutsi bwawe. Hari igihe Imana igukominika ikintu ugaca uraba toujours. Iyo Imana itubariye ikintu ca mbere, Satani akora, yorienta ivyiyumviro vyacu kuraba manquements zacu, kuraba faiblesses zacu, kuraba limites zacu. Muri iyi minsi turiko turasenga dusaba Imana inkomezi, naravuze ngo: "Mana, undinde," kuko twese turafise ingene twarezwe, turafise culture twakuriyemo n'indero twahawe. Ico ni ikintu kitugize. Biragoye kenshi kuntandukanya n'ingene narezwe, kandi ikigira kabiri, biranagoye no kuntandukanya n'ivyambaye ko mu buzima. Expérience zanje, ivyo naciyemo vyiza na bibi, biranyempakita, birafise trace vyashize mu buzima bwanje. Uko tumeze kenshi n'ibintu vyikoze mu gukura kwacu, bivaye n'ivyo duhura, n'ingene baturera, n'ingene batwigisha. Ugaca usanga imico yacu n'indero yacu n'ibyo twabayemwo ni bimwe mu bintu bishobora kutubera blocage, kuko iyo Imana ije kuvuga ntivuga nk'Umurundi, kandi iyo Imana ije kuvuga ntivuga nk'iyakomeretse, ntivuga nk'iyanezerewe, nk'iyababaye. Iyo ije kuvuga, ize kuvuga nk'Imana. Rero kenshi iyo Imana ije kukubarira ikintu, hari igihe ikubwira ikintu ugasanga iguhamagariye, uravyumva, ikintu wewe uko wiyizi ukaba uzi ko ico kintu ataco ushoboye. Hagutevye Imana ngo uyibwire ngo: "Kumbure Mana urihenze, kumbure uguye kuri adresse itariyo, canke muri GPS yawe yaguhenze, Mana ngira uje ku babanyi." Haguhaririza Imana, ugomba kuza muri iyi attitude yatumye Mariya avuga ngo: "Bizogenda gute?" Amaze kumva icyo Imana imuhamagariye, yarabajije ikibazo, aravuga ngo: "Bizogenda gute?" Ntiyavuze ngo ntibishoboka, ntiyavuze ngo reka ngo bontwenga, ntiyavuze ngo mu mico bazovuga ngo ndi umugore yasambanye, ntiyavuze ngo bazovyibaza kwiki, ntiyavuze ngo Yosefu azohava mpeba, ntiyavuze ngo ab'iwacu bazonta, kuko bari mu mico umukobwa atwaye inda yaja guterwa amabuye ahantu, akaba mu bisagara, akazovyarira hirya, abana babo bakavukira ahantu bizarre. Ayo ma risques yose siyo yazanye imbere y'Imana, ariko ntiyaravye ivyo, ariko yarabajije umumarayika ngo: "None bizogenda?" Gute? Iyo turi aba citoyens b'ubwami bw'Imana, tugomba kwibangikanya iki kibazo igihe cyose Imana iriko iradukomunika volonté yayo. Sinkeneye guteba ndayihaririza, ahubwo nkeneye guteba ndayibaza ngo: "Mana, ico uri kurambarira kizoshoboka gute? Kizokunda gute? Uzogikora gute?" Kuko Imana ntidebagura. Imana si umuntu aborewe ariko arataha agenera arimba: "Yewe naragowe." Imana si wa muntu wo mu ijoro atasha aborewe yicako. Iyo Imana ivuze, muco ivuze kirimo ubushobozi, muco ivuze kirimo ubwenge, muco ivuze kirimo ama ingrédients yose atuma gishobora kuba possible. Ikiba gisigaye muri équation y'Imana ni obéissance yawe. Unashima sina équation, kuko niyo utumviye ihagurutse uwundi akagikora, wowe ikakureka. Yesu ashimwe cyane, kuko atari umukene w'abantu. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Rero iyo turi ko turaza imbere y'Imana, dukeneye kumenya ngo: "Mana, gute?" Yesu ashimwe cyane. Gute, Mana, ugomba ko ndabikora? Gute bizoshoboka? Gute bizocahe? Bizogenda gute? Bizokoreka gute? Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Gute? Hari abantu akubwira, akagushinga intaka, akavuga ati: "Jewe nakuze ntakundwa se, numva ari ikibazo. Ni gute ndubatse? Ni gute nshobora gukunda umugore wanje? Ni gute nshobora gukunda abana banje? Iki kintu kiranteye ubwoba." Bantu b'Imana, ndagomba kubabwira ngo Imana niyo idushoboza igikorwa cose ciza. Reka kurabira muri kahise kawe ibyo uza gushobora uyu munsi. Reka kurabira muri qualification zawe icyo uza gushobora umunsi. Nimba Imana igushize imbere ya responsabilité, nimba Imana igupozisiyonye mu kibanza, nimba Imana igushize imbere, nimba Imana ikwemereye, ndagomba ngo mwige kumenya ngo hariho grâce y'Imana ku bantu bubatse ingo, hariho grâce y'Imana ku ba jeunes célibataires, hariho grâce y'Imana ku ba adultes célibataires. Mu bintu byose urashobora gushira amaso kuri faiblesse cyangwa ugashira amaso kuri comment. Wamara kubaza Imana ngo: "Gute?", nayo ikakubwira ingene izobikora. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Ni bande bumva ico ndiko ndavuga muri kino gitondo? Ico Imana iriko irakubwira cose ciza ugomba gukora, ugomba gutambukiramo. Imana yakubwiye ngo: "Babarira." Reka nshireho distinction. Hariho ibintu tudakeneye kumenya ubugombe bw'Imana, kuko Imana yatubwiye ko ari byo dukwiye gukora. Imana yaratubwiye kubabarira. Ugomba gutangura gusenga, ukinjira muri processus yo kubabarira umuntu uwo ari we wese yakubabaje, kuko Imana yarakubwiye ngo: "Babarira", kuko nawe warababariwe. Ariko hagutangura kuraba ivyo umuntu yangire ngo shango je ngo nujya ngo numubabarira, sishaka gutangura kwiyumvira ico yankoreye, ariko ngomba kwiyumvira iyo Mana iriko irambarira kubabarira, hama ndayitumbere, ndayibwiye ngo: "Mana, ni gute uyu muntu ushobora kumubarira yankoreye bijya?" Iyo Mana uko ndayitumbere iraza kumpa ubushobozi, iraza kumpa inkomezi, iraza kumpa grâce, iraza kumpa impuhwe n'imbabazi zayo, kuko yo ni imbabazi. Iraza kunkomunika nature yayo, hama inshoboze gutanga imbabazi, hama ntambukire mu bugombe bwayo. Haleluya. Ntafise ivyitwazo byo kutabikora, ariko mfise inkomezi zose itanga zo kubishobozwa. Yesu ashimwe cyane, haleluya, amina, haleluya. Imana ishimwe cyane. Nico gituma abantu b'Imana dusenga. Iyo tuza mu masengesho nk'uku tuba turi mu minsi 40, kimwe mu bintu Imana idukorera, reka ndababwire ikintu kimwe kizokwipasa. Hari abantu turi kumwe mu minsi 40 igiye guhera, muzokumva mukumbuye amasengesho. Hari abantu turi kumwe mu masengesho, Imana yamaze gupanura ubuzima bwanyu bwo gusenga. Ubuzima bwanyu bwo gusenga burahindutse kuri benshi muri mwebwe. Mugiye kuba abantu no muhira uri wenyine uzoba usenga n'umuriro ukaka, abantu bakaza kubaza ngo: "Nibiki vyabaye?" Kubera ikiga, abantu b'Imana, kuko niwamara na gatatu hari ico watakaje, uzokumva ko ubuzima bwawe butanguye kuba différent. Je ndagira siporo. Iyo nahagaritse kugira siporo, nkatwagwa canke nkafatirwa, nkamara n'iminsi mike mu ndwi, hakabaho indwi ata siporo nakoze, umubiri wanje uranyibutsa ko hari ikintu kibuze, kuko umubiri wanje uramaze kumenyera umwimenyerezo wawo, kandi uramererwa neza iyo nagize siporo. Niyo wimenyereje kuganiriza Imana, iyo ico kintu umeze nk'ugitakaje, muscles zawe zo mu buryo bw'impwemu zirareklama prière, ukumva urakumbuye Imana. Ukumva urashaka kuvugisha Imana, ukumva urakeneye agacoin kawe kari calme kugira ngo wibwirire Imana, ukumva woza ugaparika imodoka nk'atani igikorane gihari, ukaza kwisengera wenyine nimba muhira utari à l'aise. Kubera iki? Kuko iyo wamaze kumenyera kuvugana n'Imana, ico idéploya, ico irekura ku buzima bwawe, ico isuka ku buzima bwawe, ushobora kuba utakiza umwanya uriko urakibénéficia, ariko ugatangura kugiha agaciro umwanya utakigifise, ukavuga uti: "Bwa bundi mu masengesho hariho ikintu kidasanzwe muri présence y'Imana." Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane, haleluya! Cyo gituma prophétie ya Joel yavuze ngo Imana igiye guhagurutsa abasenzi benshi muri iri shengero, nanje ndayemera mu izina rya Yesu Kirisito, haleluya! Kandi tugiye no kwagura cercle yacu y'aba intercesseur, kuko ngaha anya hari abantu benshi nabonye ko bafise impwemu yo gukunda kuba imbere y'Imana no guteba no kurindira imbere y'Imana no kuba imbere y'Imana. Yesu ashimwe cyane! Mwitegure, mu minsi iri imbere turagomba kubakira. 40 jours iheze tuzoja tubakira. Yesu ashimwe cyane! Ariko kandi igihe cyose turi imbere y'Imana turahabwa izo nkomezi. Yesu ashimwe cyane, haleluya! Rero iyo dusenga, umukristo adasenga, Imana irabura uburyo bwo kukwekipa no kuguha izo nkomezi. Imana ntayigusanga, inkomezi ntizizogusanga ku izuba uri kurirukanka wakubititse, uri kuratora amasolutions yawe y'igipagani, uravyumva? No ariko kandi muri ubu busabane bwawe n'Imana no kuba imbere y'Imana no kuba mu nyonga y'Imana, niho Imana iza ikagusanga n'igihe itarakwishura ku bibazo biguhagaze imbere, ikaguha inkomezi zo kubicamwo, ukumva ntibiguteye guhungabana, ariko ukumva uraremye utazi igituma uremye. Rimwe ukibaza utega: "Je nasaze, ndashobora kurema kandi ibintu bimeze gutya? Ama échéances ari imbere yanje, amatariki nayahawe, convocation narazihawe, ibiki, iki kintu cananiye." Ariko ukumva hariho ukuzigama kw'Imana, ukumva hariho conviction ufise. Nico gituma avuze ngo nimwagenda murindire gushika, uravyumva, uwo Mpwemu Yera abaje ko. Nico gituma Bibiliya ivuga ngo: "Soyez remplis du Saint Esprit." Ni ikintu cama kiri renouvelé, ni ikintu cama gisubirwamo, si ikintu gikorwa une fois gusa. Ariko muri communion, mu busabane bwanje n'Imana, kimwe mu bintu Imana irekura ni ubushobozi bwa Mpwemu Yera. Haleluya, Yesu ashimwe cyane! Usomye muri Luka igice ca 10 ku murongo wa 40, Luka igice ca 10 ku murongo wa 40, ni inkuru dutanguye iminsi yacu 40 y'amasengesho twahagaze ko. Luka igice ca 10 ku murongo wa 40, yari inkuru ya Marita na Mariya. Luc 10 40, aha. Ariko Marita ahagarikira umutima kuzimana byinshi, aramwegera aramubwira ati: "Mugenzi, ntibikubabaje yuko mwene mama yantereranye ibikorwa? Nuko mubarire amfashe." Haleluya! Twatanguye amasengesho tuvuga ku nkuru ya Marita na Mariya, ingene Mariya yicaye ku birenge vya Yesu, ariko ingene Marita wowe yashize importance gukora, guserva, gukorera Yesu, kumuzimana. Igihe yaza kubwira Yesu ngo: "Mbega wowe ntiworungika mwene wacu akaza kumfasha?" Bibiliya itwereka Marita, nubwo yari umukozi, yarakoze arashika ahantu arananigwa, yarakoze arashika ahantu adashobora gushitsa ibyo yihaye n'ibyo yitumye gukora. Kuko mu buzima bwacu, nubwo dushobora kuba turi abantu bashoboye, abantu b'abakozi, ndashaka kubwira ngo ishaka ryonyine ntirihagije kugira ngo urangize ibyo uri kurakora, cyangwa urangize, cyangwa ushitse inshingano, cyangwa ibyo wiyemeje mu buzima. Hari abantu bibaza yuko zèle ari ikintu cyonyine gikwiye. Ishaka, ndashobora kugira ishaka ry'igikorwa, ariko nkabura inkomezi z'igikorwa. Kuba mfise ishaka ry'igikorwa ntibisignifia ko mfise inkomezi z'igikorwa. Marita yari umukozi, ariko arashika ahantu atishoboza. Yesu aramubwira ati: "Wowe uriruhisha, urirukanka, tu t'agites, tu t'inquiètes pour rien. Ibyo uri kurakora, uruhagarara urimo, ingene wirukanka, ingene ugerageza ibintu byose, ibyo byose uri kubikorera rien, uri kubikorera ubusa." Ni gute ushobora kubwira umuntu ariko arakora yuko icu yaciwe ari ic'ubusa? Nuko Yesu yari azi yuko quelque part hariho ibintu. Ibyo ari byo byose mu buzima bwacu duhaguruka gukora, ariko hagakenerwa yuko nayone yenjectamo igitoro cayo, bigakenerwa yuko n'Imana nayone iduha inkomezi zayo kugira ngo dushobore kurangiza ibyo turiko turakora. Kuko rimwe na rimwe, kenshi mu buzima, dufise estime de soi iri exagérée, turi over confident. Hariho abantu usanga bifitiye confiance cyane birenze. Ndamaze guhura n'abantu mu buzima baba déçus kuko bagize échec, kuko tellement ibintu byose bakoze mu buzima byarabaheshije, ibintu byose bakoze mu buzima byaraciyemo. Yamye mu ishuri ari brillant, amaze guheza amashuri yaciye aronka akazi keza, amasosiyete akamugwanirira. Ukagera ahantu ukumva yuko wewe uri umuntu kanaka, bikanakubaka ku rugezo aho wewe wumva yuko wikwije, ugacika akamana kawe, kuko wakuze utazi icyo ari cyo échec. Icyo ukoze ko gicamo, icyo ukoze ko kigenda gute, bigacréa confiance muri wewe. Biri important ko tugira confiance muri twebwe, ariko kandi biri dangereux iyo dufise over, iyo dufise excès ya confiance muri twebwe. Icyo gihe ducika imana zacu, kandi iyo ubaye imana yawe, Imana, iyo Mana irayikubita ikayishishura, kuko Imana ata muntu n'umwe bazosangira icubahiro. Yesu ashimwe cyane. Nimba ari abantu nabonye bagoye gufasha no kureleva, n'abantu bananiwe n'ibintu bazi ko bashoboye. Iyo uhuye n'umuntu ananiwe ikintu yari asanzwe azi ko atonanirwa, biragora kumureleva, kuko ico yubakiye ko ubuzima bwiwe bwose kiba kimeze nk'ikintu gejeje guhenuka. Aba ahejeje kudécouvra iyindi image yiwe atari bwabone, yitwa ngo ndi faible. Ndagomba kukwibutsa ngo nubwo Imana yaguhaye ubukerebutsi, ikaguha ubwenge, ntucike imana yawe. Nubwo Imana yaguhaye ubukerebutsi, ikaguha ubumenyi, ndagomba wame wibuka yuko icyo ufise ari Imana yakiguhaye. Kandi umviriza, ugomba kwiga kudépenda kuri iyo Mana, kuko igihe cyose ushobojwe niyo igushoboza. Wavutse woroherwa n'ibiharuro, ntiwigeze ugira cours du soir nkanje. Ntibikwiye kugutera wowe kumva ko ukwiye kuraba abandi nk'abantu bari inférieur, hama ngo wowe ingabire Imana yaguhaye igutere kugira ubwibone, kuko ingabire Imana yaguhaye ni Imana yayiguhaye. Ntaho wabirondeye, ntaho wabiguze, ntaho wagiriye entraînement, ariko wisanze ufise facilité mu bintu. Hariho abantu uyu munsi iyo bicaye ngaha babona ahantu hose hacafuye hashisha. Kubera iki? Kuko bafise créativité, bafite na décor muri bo. Jewe iyo ndaharavye nawe akora umenga ni sawa. Ivyo wowe ubona jewe ntabasha kubona ni uko bijaye n'ikintu Imana yaguhaye kavukire. Ariko kandi ico Imana yaguhaye kavukire ntikigomba kugutera gukengera canke kumva kuri supérieur, ahubwo kigomba kugutera kudépenda ku Mana no gushimira Imana ifise ico yaguhaye itahaye abandi, kuko yaguhaye don yo kubona, canke ikaguha créativité, canke ikaguha ubuhinga. Uravyumva? Nta kintu na kimwe wowe ufise waguze, nta kintu na kimwe wowe ufise. Hari ivyo ufise abo muvukana mukurikirana une année juste ata n'ivyo bafise, ni uwo mugabane ntawo bafise. Ni ingabire Imana yaguhaye. Ariko ingabire Imana yaduhaye zidutera kwadoha iyo Mana nyene ingabire, kuko twebwe ntituri Imana. Iyo ivyo unabitahuye, utahura ko ibintu byose utabishobora, kuko hariho abantu Imana yahaye capacité bakaba abakozi bakomeye muri bimwe, ariko kuko bahawe kuba abakozi bakomeye muri bimwe, bagaca bashaka kwembrassa n'ibintu byose, kuko muri bo buzuye kwiyemera ku buryo bashaka gukora ibintu byinshi. Aho guhera umunsi watanguye kugumbira ibintu byinshi, niwo munsi watanguye kwéchoua, kuko utahamagariwe byinshi, wahamagariwe bike, ibindi abandi bakabikora, kuko nturi Imana. Yesu yarabwiye Marita ati: "Marita, uriruhisha ukitabura kubw'ubusa, ariko mwene wanyu yahisemo umugabane atazokwakwa." Marita, Marita, raba n'ibyo wihaye birakunaniye guheza. En d'autres termes, urakeneye nawe wo kwicara aho mwene wanyu yicaye, ukanyumviriza, ukanyakira ko kuko ni jewe nshoboza uriko arakora. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Ndakeneye Imana mu buzima bwanje. Domaine yose urimo urakeneye ubushobozi bwa Mpwemu Yera, kuko. Ukororanirwa kwawe bishingira intaho ubwami bw'Imana, ukweshuwa kwawe bigatuma abantu bakekeranya ku Mana wakurikiye. Igituma Mpwemu Yera yaduhawe nk'ishengero ni kugira ngo ashobore kuduha capacité yo guhangana n'ibitugwanya muri ubu buzima tudashobora guhangana navyo mu mubiri, ariko dukeneye uwo Mpwemu Yera kugira ngo abidushoboze. Haleluya, amina. Ushobora kuba uheruka gupfakara, ukavuga ngo: "Ngo je ngo nzoba uwande ko nabaye umupfakazi?" Reka nakubwire, mupfakazi uri hano hantu uheruka kubura umukunzi wawe, reka nakubwire ngo Yesu arahari, azogushoboza, azobigushoboza, azokubera inkomezi. Nturabe wowe wabuze, uravyumva? Ariko kandi nturabe n'uwo muvyeyi wabuze wa mwana, ariko raba uwo yavuze ngo: "Nzobaha ubushobozi." Mpwemu Yera niyabaza ko azobaha ubushobozi, hariho gushobozwa. Bwana asifiwe sana, haleluya, amen. Urashobora gusoma muri Abikorinto wa kabiri, igice cya 3, ku murongo wa 6. 2 Corinthiens chapitre 3 verset 6. 2 Corinthiens chapitre 3 verset 6. Niyo yadushoboje kuba abakozi b'isezerano risha. Niyo yadushoboje kuba abakozi b'isezerano risha. Garukira aho hantu. C'est lui qui nous a rendu capables d'être des serviteurs de la nouvelle alliance, des ministres de la nouvelle alliance. Niyo yadushoboje, niyo idushoboza. Mu bisanzwe twebwe ntitwoshobora kuba abakozi b'Imana, twebwe ntitwoshobora kubakorera no kuronka ibyo tubagaburira, twebwe ntitwoshobora kuronka ibyo kubahanuza no kubasengera no kurekura ibitangaza ku buzima bwanyu. Twebwe ubwacu ntabyo twoshobora, ariko celui qui nous a rendu capable. Iyo wumva hari umuhamagaro w'Imana uri ku buzima bwawe, iyo wumva hari ikintu Imana iriko irasunikira umutima wawe gukora, ndagomba kukwibutsa yuko c'est lui qui nous rend capable de, uravyumva, d'être des ministres. Haleluya. Nta na rimwe mwa bakristu, bantu b'Imana, mukwiye kwaborda forme n'imwe ya responsabilité mu buzima bwanyu avec frayeur. Nta na rimwe mukwiye kwinjira mu kintu mwibaza ngo: "Mbega ngo nzobishobora?" Kuko utanguye kwibaza ngo uzobishobora, wewe uba uri kuraba ahatariho. Ariko nimba ari we yaguhamagaye, uvuge ngo: "Azonshoboza." Yesu ashimwe cyane, haleluya. Usomye Abakorosayi, igice cya 1, ku murongo wa 12. Abakorosayi, igice cya 1, ku murongo wa 12. Mushime Data wa twese yabashoboje kuraganwa n'abera umwandu wo mu muco. Haleluya. Mushime Data wa twese yagize gute? Yabashoboje kugabana canke kuragana n'abera, haleluya, mu muco. Niwe adushoboza. Dushime Data wa twese kuko ari we adushoboza no kuraganwa, niwe adushoboza. Bantu b'Imana, kuri uyu munsi ndaje kubabwira ngo niwe adushoboza. Narigeze kubaho mu buzima hari ibintu nshoboye mu myaka nk'ine y'agakiza, bintera kugira ubwibone. Nari mfise ubuzima bwo gusenga, mfise inyota y'Imana. Igihe cyose hagira umuntu aza kumpanuza, ndibuka umugenzi twabana epfo y'iwacu yarambaza ngo: "Wowe iminsi yose wama uri bien, ngo wowe nta nimwe tukumva ufise intege nke, wowe umenga wama wahagaze, we nta nimwe tukumva, ahubwo wowe wama uriko urafasha abandi." Harageze igihe je mu gakiza ndadevelopa ikintu mu myaka yanje ya mbere y'agakiza c'ubwibone, kuko je narakijijwe nca ndakizwa nyene, apana ibintu vyo kumeranja. Rero igihe cose nahura n'umuntu afise ibintu ataraheba, eba naramusambura vraiment. Narumva umenga bigenda gute, bigenda gute, bigenda gute? Hama rero bishira muri jewe ikintu cyo kumva ko jewe ndahagaze. Nari mfise ubuzima bwo gusenga, mvyuka nkasenga, nkirirwa nkasenga, nasomya Bibiliya nkayitangura, nkayiparkura, hagira gute. Umunsi umwe Imana igomba kunyigisha, imera nk'iyizimije ubuzima bw'amasengesho yanje. Kandi naza natanguye kuba umuntu avuga ubutumwa, ariko nkumva sinkishobora gusenga. Naja gusenga nkumva ntaco mfise co kubwira Imana, naja gusenga nkumva ntaco Imana iriko irambarira. Banshira kuri podium ngo nigishe, nkaja kurondera amaverse ngo nsome, nkumva Bibiliya ntaco iriko irambarira. Hari igihe Imana iriko iraduha amajambo, Bibiliya iza ikagira ubuzima, kumva hari amajambo Imana umenga iriko iriburura, iriko irashira ahabona, ukumva hari ico iriko iravugana, hariho message iriko iragukominika, numva iyo communion n'Imana irabaye coupée, ntangura kubaho ubuzima bwo kwiyagiriza, kuko abantu bari bafite ico banyiteze ko, ariko ntashobora kubabwira ko ndi mu ntege nke, kuko jewe nta rimwe nigeze ngira intege nke. Rero c'était interdit. Ngira expérience mbi hafi umwaka n'inusu, mbayeho ubwo buzima ataca Imana imbwira, ntasenga, hamwe numva ko naguye, hamwe numva ko ndi umupagani, hamwe bisigaye binanira. Uravyumva, bakampa nkigisha, bampa nigisha, sinashobora kuvuga ngo ntavyo nshoboye canke ngo nkwepe. Uravyumva, nari ico gihe nari ntanguye kurongora urwaruka, nategerezwa kwigisha. Muri iyo minsi narigisha, nkasengera abantu bagakira, nkigisha abantu bagafashwa. Muri iyo minsi Imana irankoresha, nanje iranyereka ko iriko irankoresha, ariko Imana inzana ahantu ho kunkebura, irambwira ngo: "Umviriza, wewe ntuzusubire kuza uracira imanza abantu banje. Ibyo ndagushoboza, ibyo ushobora, nimba usenga, nimba usoma ijambo kurusha uko abandi babikora, ntibikwiye kugutuma wowe ugira ubwibone, ahubwo bikwiye kugutuma uca bugufi, kuko ibyo wari umaze igihe ushobora nije nabigushoboje. La preuve, umaze igihe atavyo ushobora, siko? Rero ntusubire kwigira akandi kantu." Uwo munsi vuba n'ukuri ndaca bugufi, ndavuga nti: "Imana, n'ukuri umbabarire." Nico gihe Imana yanyigishije uwo mwaka ikintu gikomeye sur la grâce de Dieu, kuko kenshi mu buzima iyo ufise ikintu ushobora, uhakwa kwibaza ko wowe uri spécial, waraba abo biriko birananira ukabarabana ijisho ry'urubanza no kubacinyiza, kuko wibaza yuko wewe uri spécial. Naraganiriye n'umwana akuze w'umukobwa, Imana yaramugiriye neza mu buzima bwiwe. Arambwira ati: "Pasteur, je nakuze mu buzima ndi umuntu afise réussite idasanzwe. Ikintu cose nakora caragenda gutyo. Nari mfise ubwenge budasanzwe mu ishuri, ariko haragera igihe mu buzima bwanje bw'amashure, haragera igihe mera nk'umuntu agonze imoteri. Ntanguye umwaka wa kabiri wa université, ibintu byose ncika umuntu ameze nk'ikijuju, kugeza naho famille yaragerageje kwimfasha, barantwara mu ma retraite nk'aya y'abakatolika, barantwara mu biki kugira ngo bamfashe barabe ikintu cabaye. Ebana, ndacika umuntu ata kintu na kimwe yumva, ndatakaza ama capacités yanje, nta kintu cari carabaye, mera nk'umuntu agonze imoteri. Kwico kintu camba ko nkumva sindiko ndasimira matière, ndiko ndananirwa mu ishuri, niko vyagenda bindeturiza, ndaja muri dépression, kuko sinigeze mbaho mu buzima hari ikintu na kimwe kinanira." Ati: "Ico gihe rero niho natanguye kurondera Imana, ico gihe niho natanguye kwiyumvira ku Mana, ico gihe nico natanguye guha ubuzima bwanje, niha Imana. Muri ivyo bihe nariko ndacamwo, ntangura kumenya Imana. Ubu unyana umuntu afise impact ikomeye ku buzima bw'abantu, ariko Imana yarapermise yuko aca ahantu mu buzima bwiwe aho areyariza yuko atari igitangaza, ariko yo yari igitangaza." Hariho abantu uyu munsi ushobora kuba uri experimenta ama échecs cyangwa ukunanirwa mu bintu utokwibaza ko wonaniwemwo, atari kubera Imana ikwanka, ariko Imana ije kugukebura kugira ngo ikwibutse yuko, haleluya, ivyo wahora ushobora, ivyo usanzwe ushobora, wowe si uko uri igitangaza, ariko yo nuko ari igitangaza, yaguhaye ingabire, ikabiguhamo ubukerebutsi n'ubwenge, niyo yakugize ubudasanzwe. Ku bw'ivyo rero niyo idasanzwe, wowe urasanzwe. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Iyo ibi rero bitahura mu buzima bwawe, wiga ikintu bita kudepanda kuri Saint Esprit. Monsieur le directeur, monsieur la DG, monsieur quoi, monsieur quoi, madame quoi, madame nde, uriwe wese sha, nawe udandaza itomati, nta hantu na hamwe Mpwemu Yera adashobora kuguhera grâce nimba uri umwana wiwe. Wamukurikiye, wamwizeye, muco ukora cose Imana ishobora kukiguheramo puissance, ukaresista ibihe bibi, ukaresista ibihe vya crise financière, ukaresista ibihe vyo guhamwa, ukaresista ibihe bitameze neza mu isoko, ukaresista ibihe isi itameze neza, ukaresista ibihe vy'ingwara. Haleluya! Ugashobozwa. Ariko ngenda kubwira ngo naho ufise diplôme imeze gute, ukaba ufise capacité zingana gute, ukaba uri inde, ufise titre ingana gute, ngenda kwibutse ngo iyo titre ntigupriva ya nécessité ufise y'Imana mu buzima bwawe. Yesu ashimwe cyane. Abaheburayo 11 ku murongo wa 11. Kugira nsome imirongo ibiri ya nyuma nza kurangiriza. Abaheburayo 11 ku murongo wa 11. Ukwizera niko kwatumye na Sara ashobozwa gusama inda naho yari yaraciye, kuko yiyumviriye yuko yasezeranye ariyo kwizegwa. Subiramo uti: ukwizera niko kwatumye Sara asama inda igihe yari ashaje. Mu yandi majambo, gashengero ry'Imana, Sara ntibyashoboka ko asama. Logiquement parlant, Sara ntibyashoboka ko asama, ariko ukwizera kwaramushoboje. Ngomba kukwibutsa ndangiza ngo hariho gushobozwa. Papa, mama, jeune, uwo ari we wese ukuri ko hariho gushobozwa. Wowe uheruka kubura umuntu akomeye, hariho gushobozwa. Wowe uheruka kwinjira muri chômage, utakaje akazi, ufise ama engagements y'amadeni muri banke, hariho gushobozwa, hariho gushobozwa, hariho gushobozwa. Shengero ry'Imana, iyo hatari kuba hariho gushobozwa n'Imana, twari kuba tugowe. Ariko hariho gushobozwa n'Imana mu gihe cacu c'urugendo rwo kugenda. Yaravuze ngo sizobasiga mwenyene, ariko nzobarungikira Mpwemu Yera. Agira gute? Adushoboza. Hari n'igihe umwana akunanira, akakunanira, akakunanira, ama techniques yose warayagerageje yarakunaniye. Ndaje kubwira ngo hariho Imana yogushoboza kuhodresa no gufasha ujya mwana. Hariho Imana yogushoboza, hariho Imana yokwibira kenge, hariho Imana yoguha tuyau, hariho Imana yoshiramwo ivyayo, hariho Imana yokora ku mutima wiwe. Naco bimaze kwa mugenda ahantu hose widogera umugabo wawe uko akubaye, abantu bose warababariye. None umaze kubabarira, bakoze iki? Hagarika kubwira abantu iby'umugabo wawe, nuze imbere y'Imana, ubwire Imana iby'umugabo wawe, uvuge ngo: "Mana, umugabo wanje, Mana, umugabo wanje, Mana, umugabo wanje." Reka nakubwire ikintu kimwe: nta kintu kiruhura nko kumenya ko wabwiye umugabo ashoboye gukora. Yesu ashimwe cyane. Ukava mu masengesho, ejo twari ngaha samedi mu masengesho, urataha, uravyumva, twasenze amasaha 2, uravyumva, urataha ukavuga ngo: "Yes, nabimubwiye." Mbega yishuye? Oya, ariko nabimubwiye. Juste kubimubarira birazana repos mu mitima yacu. Haleluya, amina. Sinkeneye guca nja kunywa imivinyu kugira ngo nibagire ingorane nshobora kuba ndimwo. Non, nabimubariye, je suis dans le repos. Hagarika imivinyu, hagarika vraiment. Abakristo mwasubiye kunywa inzoga, hagarika inzoga. Muratumara amaza, kuko mwerekana yuko inyota mwari mufise kera Yesu atashoboye kuyiheza. Kandi iyo abantu babona muri ko murasuguma, musuguma, bahaka kuvuga ko n'Imana mwakurikiye ataco ishobora gukora, kuko na mwebwe itabakamije inyota. No ntitugenda dusubira inyuma, ariko tugenda tuja imbere, tuva mu rugezo rumwe tuja mu rundi rugezo rwa commitment na engagement ku Mana. Ico kizungu kiranshisha vraiment. Namwebwe muri hanze mutwumva kenshi nimwe bifata ngo akavensi gahemfata. Jese zigituma hageze inzoga kwera inca nshavura. Ariko nsomera verset ikurikira, verset ikurikira. Bo jewe inzoga ndazihora ko ari idini ry'Abarundi, kandi iryo dini rirashisha, turakenye. Wari ubizi? Hariho ibyaha bizimvye. Sinzi ko mumaze kubibona. Ibyaha bizimvye, ukaba urakenye, à peine loyer muragwana, ariko kuri statut. Imivinyu iy'ubwoko, hariho na mishasha ntazi, twe twaracerewe, uravyumva, n'ibindi n'ibindi. Ukaraba uwo muntu n'udu statut, au fait na statut ni problème. Hasigaye hariho impwemu mu isi y'uko abantu bashaka kwerekana aho bari. Mwe ntimumenya ibanga ry'abapasitori. Vraiment, umuntu yama afise ama statut, yaryohewe, azungurutse imivinyu, ariko ari muri biro vyawe akaba ariko ararira. None kubera ko ushaka gupretanda ngo abantu bamenye kuri heureux canke heureuse igihe uri malheureuse, ushitse muri biro bimaze iki kutwemeza ko unezerewe? Fumurungika verset uvuge ko yakunze abari mu isi, abavyumva, bamwizeye bose, yabahaye ububasha bwo gucika abana b'Imana. Bibiliya umwe harimwo ubuzima, nuza kubisoma arashobora kuba agira aje no kwiyahura akaronka ubuzima. Haleluya! Ariko uko uravyumva, umviriza, nama ndabibabarira mwese. Imana ibantiriza ubuzima, nimwashika imyaka 80 ntimuzaba mukiciyumvira gutyo. Hariho ivyiyumviro vy'iterambere, hariho ivyiyumviro vy'ikizungu, hariho ivyiyumviro vy'ugushuha, hariho ivyiyumviro vy'ugusirimuka, kuko benshi muriko murasirimuka. Aho ngenda kubwira ikintu kimwe: ikizungu ntawe kizanira amahoro mu mutima wiwe. Nico gituma dukwiye kuzana akayungiro, tukamenya ikizungu twakira nico tutakira, kuko reka abazungu baba abazungu, kuko abibabo barababikiye. Ariko mwe ntimukaba abazungu mudafise générations zitatu zitunze zibakurikira. Turacari bakavakure, turacakeneye kubaka Afurika yacu. Hagarika kugenda mu bintu ataco bibamariye, kuko mwese muracari batoya. None abantu b'Imana, nitutaronka n'abakristu bafise ubwenge, abatizera bo basi tushaye tubareke. Mwe nimutagira n'ubwenge, ari mwebwe isi, antikristo aracaboshwe, ntakora uko ashaka gukora kubera ishengero rikiri mu isi. Ubu hariho ibintu bitaraparangana ko mwe mukiri mu isi. None mwebwe nimba mugikomvata isi, mugishaka kubaho ubuzima mutabayeho, à quoi bon? Kandi je abantu baza barafata utu message twanje bakadukata, bagafasha igice, ntibafate byose ibyo navuze, namwebwe muko muranduhisha vraiment, kuko uca umenga jewe n'ibi nama ndiko ndavuga. Et pourtant ndafise ibindi bintu byinshi muramvuga kandi bibafasha, ariko muca mubona utuntu mugira murungikira abantu. Si iby'abandi, ni ibyawe. Yesu ashimwe cyane. Bwana asifiwe sana. Yesu ashimwe. Haleluya, haleluya, amen. Turakeneye abantu bari consacrés mu bwami bw'Imana. Turakeneye abantu bari circoncis mu bwami bw'Imana. Yesu ashimwe cyane. Turakeneye abantu bihaye Imana. Turakeneye aba amoureux ba Jésus à la folie, bamupfiriye, bamukunda, bamwihebeye. Byose biratwemerewe, ariko siko byose bidufitiye akamaro. Tout nous est permis, mais tout n'est pas utile. Hariho ivyo mpeba atari kubera Bibiliya yambwiye kubiheba, ariko hariho ivyo mpeba kubera ndi missionnaire. Turaba passagers muri iyi si, ubuzima bwacu butanga message. Bibiliya iravuga ngo nimba ukurya inyama kwawe ko tsitaza mugenzi wawe, zihebe, kugira ngo we ntatsitare, kuko aracari faible. N'igihe wowe uzi ko ubirekuriwe, bihebe. Hariho ivyo duheba tuzi ko tubirekuriwe, kugira ngo ntitube scandale ku bakiri bato, kugira ngo tubakize nabo bahaguruke, kugira ngo nabone niba bafise ukuntu bo babibona bavyaminiya, tubereke ko tutavyaminiya. Kuko igihe turiko turabikonsoma, tuba turiko tubereka ko natwe tuvyemera, hama bikabatuma batabivamwo. Kubera iki? Ducitse scandale pour les petits. Ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo uzotsitaza abo batoya, yopfuma bamushira ikiziriko ku izosi, bakamushirako ikibuye kiremereye, bagaterera mu mazi, kugira ngo ntagaruke, ntaveyo, ahereyo. Sibyo gashengero ry'Imana? Sibyo gashengero ry'Imana? Yesu ashimwe cyane. Reka ndakubwire, murashobora kugira umunsi mukuru iwanyu, harashobora kuba ikirori, birashobora kuryoha hatarimo champagne. Kandi ndibuka yuko hari imyaka utari ushobora kuyigura. Mbe mwe murazi umupasitori ibintu abona, ubona abakristo basirimu kubona bagatera baja inyuma, igihe wigeze kubabona bapfukamye bariko barasaba ngo Imana ibagirire neza, mu gihe c'umugisha wabo akaba ariho batangura kugenda kwimotereza ivyo bari baradashwe kera. Ijya verset ya nyuma sinkunda iyo muciye mufunga isura. Aha, soma Fisto 13 21. Ibe ariyo ibatunganya rwose mu ciza cose, kugira ngo mukore ibyo igomba. Haleluya. Ikorera muri mwebwe ibishimwa mu nyonga zayo ku bwa Yesu Kristo. Icubahiro kibe icayo ibihe bitazoshira. Amen, haleluya. Qu'il vous rende capable de toute bonne œuvre. Niwe adushoboza igikorwa cyose cyiza dushobora gukora. Iki kintu ndakirangirije ko ngo mugitahure: Imana niyo dushoboza igikorwa cyose cyiza, niyo idushoboza igikorwa cyose cyiza. Nta muntu yo kwishoboza, kuko twebwe muri kamere kacu ntituri beza. Bivaye n'ibyadushikiye ntituri beza, bivaye n'ibyo twahuye nabyo hariho ama aspects y'ubuzima bwacu atari meza. Ariko iyo hageze gukora iciza, n'Uhoraho adushoboza gukora iciza cyose. Niwe atuhanda, niwe adushoboza, niwe adushoboza. Ndangiza rero, ndakubwiye ngo umwemerere agushoboze igikorwa cyose ciza nk'uko yaguhamagaye. Yesu ashimwe cyane. Muhaguruke dusenga Imana. Haleluya. Ariko mumbabarire nsubire kuvuga kweri, muhaguruke. Mbega urazi ingene bibabaje? Hari abakristu bama baza ngo tubasengere babohoke akaboregwe kuko kabishe, hama yasohoka muri resitora agasanga wowe witeretse ibirahuri kandi waramutanze gushika mu rusengero. Urazi yuko hari abakristu batuma abandi bakristu badashaka cyane guhinduka, kuko bibaza ko bidakenewe. Ah, ngo twenge iwacu ngo muri Life Center ngo nta problème ya sha. Ndabasavye vraiment, mureke kuba abantu badutera moins, mucike abantu badutera plus. Haleluya. Kuko ntimushobora kwibaza, mubuza benshi kwinjira mu bwami bw'Imana kuko atavyamwa bababonako. Ubundi yarambwiye ngo: "Pasiteri," ngo "jewe ngo sinshobora gukonfronta umugore wanje ntanyoye ngo ndamubwize ukuri." Ndamubwira ngo Mpwemu Yera niwe adushoboza gukora igikorwa cyose cyiza. Sinkeneye kuba muri pression kugira nkunde umugore wanje canke ndamuhe affection. Sinkeneye kunyegeza culture yanje y'Ikirundi ngo ndayivurishe pression yako nanyoye. Ntidukeneye kunywa kugira ngo tube à l'aise. Ntabwo twari happy happy yo. Niwe munezero wacu, niwe munezero wacu. Munezero Yesu adashobora kuguha, nta kintu na kimwe kizowuguha, kuko niwe munezero wacu. Haleluya. Muri ibi ndiko ndavuga, hariho bamwe bariko baragwana. Sindiko ndavuga umuntu ariko aragwana no kuva mu kintu kiriko kiramunanira, si wewe nariko ndavuga, kuko au moins uriko uragwana. Ariko ndiko mbwira abantu amatara yabo yazimye, bagasubira mu bintu atari uko bari baboshwe cyane navyo, ariko kubera affirmation sociale, conformisme, kuba nk'abandi, biriko bibatera kubaho ubwo buzima. Mubihagarike mu izina rya Yesu Kirisito. Ariko nimba ukiri kuragwana, ndashaka uduze ibiganza byawe, dusenge, dusabe Mpwemu Yera. Icyo ari cyo cyose wumva kikugoye uno munsi muri kino kibanza, turangiza mu minota 5, twese dusengera hamwe. Nimba uri umuntu ufise addiction ku kintu kibi, nimba uboshwe n'ikintu ubona ko ari kibi, Imana iriko irakubuza, ariko ukaba wumva ugomba ko ubuzima bwawe bwinjira ahandi hantu, ndashaka dusenge ngo: "Mana, nshoboza, mpa bwa bushobozi bunshoboza gutambukira mu kuco ushaka." Reka twese dusengere hamwe, amajwi mwese. Ndashaka kumva ijwi ry'umuntu wese hano hantu wadresa Imana isengesho ryawe kuri uyu munsi, muri kino gitondo, uvuga uti: "Mana, nshoboza, Mana, nshoboza, Mana, nshoboza, Mana." Mana, warashizeho ubushobozi bwawe buri available, uri disponible, Saint Esprit, kugira ngo utwekipe. Uri disponible, Saint Esprit, kugira ngo utubere ubushobozi budushoboza gukora ibyo tugomba gukora, kugira ngo dutambukire mu bugombe bwawe. Tu es notre force, tu es notre force, tu es notre force, Esprit de Dieu. Haleluya. Nuze ufate ubuzima bw'umuntu wese yari ahantu, nuze ufate contrôle y'ishengero ryawe, nuze Mana udushoboze, Mana nuze udushoboze. Mana, hari abo uriko urahamagarira, Mana, kuvugira imbere y'abantu. Mana, nuze ubashoboze, Mana, gukira isoni na forme ya timidité yose na forme ya peur iyo ari yo yose. Hari abo, Mana, uriko uraha amaresponsabilités mashasha. Mana, nuze ubakize, Mana, ukutiyemera kuri mu buzima bwabo gutuma, Mana yo mu ijuru, bariko barajugumira imbere y'ivyo uriko urabahamagarira, igihe, Mana, wowe wabapositionnye ariko ari wowe ugomba kugira ico ukoze. Mana, turagusenze kuri uyu munsi, muri kino gitondo. Ndasengeye ishengero, ndasengeye abantu bawe, ndasengeye abariko baradukurikirana. Mana yo mu ijuru, ni wowe udushoboza igikorwa cose ciza. Ni wowe washoboje Sara kuvyara adashobora kuvyara. Ni wowe waje ukaba kuri Mariya, ukamutera igitutu agasama. Mpwemu Yera, uboneka mu buzima bwacu nk'uwudushoboza, nk'uwuduserukako, ukadushoboza kuba abatémoins, ukadushoboza gutwara ubwami bwawe, ukadushoboza gutwara ibyawe, ukadushoboza kwerekana ibyawe. Ni wowe udushoboza, Mana. Si inkomezi zacu, si ubukerebutsi bwacu, si ishaka ryacu, si ubwenge bwacu, si ibyo twize, haleluya, si expérience yacu, ariko Mana yo mu ijuru, tugomba kudépenda kuri wowe no kudépenda ku bushobozi bwawe, kugira ngo, Mana yo mu ijuru, abe aribwo buduherekeza muri uru rugendo rwo kugukurikira. Kuko Mana, muri uru rugendo dufise byinshi bitugwanya, muri uru rugendo dufise byinshi bituburabuza, muri uru rugendo dufise byinshi, Mana yo mu ijuru, biza kwidressa nk'ama obstacle muri marche yacu. Muri uru rugendo, Mana, dufise byinshi bigwanya abantu b'impwemo. Abana b'ubwami bwawe bafise byinshi bibagwanya. Satani afise uburyo agwanya ubwami bwawe. Mu kugwanya ubwami bwawe, akagwanya twebwe twakwizeye, kugira ngo ubuzima bwacu butange iyi message itariyo, kugira ngo mu kunanirwa, Mana, binyegeze inkomezi z'Imana yacu. Kuri uyu munsi, muri kino gitondo, turaje imbere yawe, Mana, ku bwacu no ku bw'abana bacu, ku bw'igihugu cacu, kubwo, Mana, uturere, akarere wadushizemo, ku bwa Afurika. Mana, turagomba ngo duhagurutse nk'imiryango y'abakristo, nk'abagabo n'abagore b'abakristo, Mana, bashize amanga, haleluya, bagiye mu ibanga ryo gukurikira Yesu, Mana, bakwihaye, tugenda dushobozwa na wowe ku ntambuko n'iyindi. Mana, hari mission iri ku buzima bwacu yo kuvuga wowe, yo kugushingira intahe, yo kukwerekana mu batakuzi, yo kutakunyegeza, yo kugushingira intahe mu bagenzi bacu, mu batwegereye, mu bo dufise ko influence. Mana, tugomba kubaho tutanyegeza ico urico, ariko kugira ngo dushobore kuvuga muri bo. Nuko, Mana, wowe uza ukadushoboza, ugashira ijambo ryawe mu mitima yacu, ukadéveloppa ijambo ryawe mu buzima bwacu. Mana, ndasengeye umuntu ari hano hantu amaze igihe ariko arananigwa, amaze igihe, Mana yo mu ijuru, yumva umenga yarihemukiye kuko abona yananiwe mu kintu atahora asanzwe ananigwamwo. Ndakweretse, Mana, umuntu atariko arasurviva kuri échec yagize ku buzima bwiwe, ariko aravyifatamo nabi. Ndamusengeye kuri uyu munsi, muri kino gitondo, ngo akurabe wowe bushobozi bw'Imana, agushire ko amaso wowe bushobozi bw'Imana. Niwe uza ukadutwikira, niwe uza ukadutwikira, niwe uza ukaramvura amababa yawe hejuru y'ubuzima bwacu, ukadushoboza kuba abagabo n'abagore beza, ukadushoboza kuba abavyeyi beza, ukadushoboza kuba abasore beza, ukadushoboza kuba inkumi nziza, ukadushoboza kuba abakozi beza mu buzima bwacu, ukadushoboza kuba ababanyi beza, ukadushoboza kuba abantu bazima mu miryango yacu ishobora kuba ifise ibibazo bimwe bimwe, tugacika abana b'umuco, tugacika ibikoresho vya transformation na changement, kuko arico dushaka ko. Mana, nico gituma wadéployé ishaka ryawe hejuru y'ubuzima bwacu, kugira ngo, Mana, udushoboze gutambukira mu gikorwa cose ciza. Mana, ndasenze kuri uyu munsi, muri kino gitondo, shoboza umuntu wese, Mana. Shoboza, Mana, kugukorera. Shoboza, Mana, ishengero ryawe, Mana, kugendana na wewe. Shoboza, Mana, abantu bawe kugendana na wewe. Shoboza, Mana, abo twakoranye kuri uyu munsi guhagararana na wewe, kugira ngo dushobore kuba abatémoins, kugira ngo dushobore kuba abatémoins. Mana, baduhamagare kuba abatémoins. Niyo sens y'ubuzima bwacu, niyo ntumbero y'ubuzima bwacu, Mana, kukuvuga, kukwerekana. Shoboza umuntu wese ari hano hantu, Mana. Shoboza umuntu wese, Mana. Ndasenze, Mana, mu buryo buri particulier kuri uwo muntu, Mana yo mu ijuru, yumva adashoboye, yumva ananiwe, yumva yararengewe, yumva ari saturé n'ikibazo ciwe. Ndamusenge, Mana yo mu ijuru, aho hantu ari. Mana, ijambo ryawe rivuga ngo urupfu rwa Kristo no kuzuka kwa Kristo bikorera muri twebwe. Ndasenze, Mana, ngo mu gihe asa nk'uriko ari expérimenta ibisa n'urupfu, ndasenze, Mana, ngo en même temps, Mana, ashobore ko expérimenta, Mana, ukuzuka, kuko nakone gukorera muri twebwe. Ndasenze kuri uyu munsi, muri kino gitondo, kugira ngo ushike ku muntu wese ari hano hantu, umuhe inkomezi. Mana, ndagushimira, Mana, kuko wewe tugufise. Kandi dushobora kukwitega, dushobora kukuraba, dushobora kukwihweza. Dukeneye inkomezi, tuzigusaba. Dukeneye gushobozwa, tubigusaba. Ndagushima ko tutari twenyene, ndagushima ko tutari nyakamwe, ndagushima ko uri inshuti yacu, ndagushima ko uri inkomezi zacu igihe cyose tunaniwe. Mu izina ryawe Yesu Kirisito, abantu b'Imana bavuge ngo amen.